Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашца вай юха цхьаьна туьйхи «Аннаш» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Соьлжа-ГӀалин мэрин заместитель, дешаран департаментан куьйгалхо Ахматов Зелимха. Зелимха, марша вогӀийла. Салам-маршалла ду телехьовсархошка. Баркалла, хьо кхайкхича хан карийна программе дакъалаца варна. Иштта вай белла декхарш дукхаш, иштта. Дуккха а хан яра программе хьо кхайкха тхо лууш долу, Зелимха. ХӀунда аьлча Нохчийн Республикехь дешаран дакъа кхиор уггаре коьртачу гӀуллакхех лоруш, цу тӀехь дерриге деш схьавогӀуш ву вайн мехкан да. Иза вайн массарна а бӀаьрла гуш дерг ду. ХӀинца хьалоцур вай милла генарчу Лома-Юьртахь кху заманан лехамашна жоп луш йина ишколаш ю-кх. ТӀаккха доккха хӀума дац и? Вай сатийсинарг ду-кх и, Зелим. Вай дахарехь уггаре коьртаниг ду вай кегийрхой хьекъал долуш, Ӏилманехь кхиор. Тахана цара къахьегчхьана, массо а хьелаш кхоьллина ду-кх и хаарш царна дӀадала, хьехархой бу цигахь болх беш. И тайпа хьелаш дешаран хьарамехь цкъа а хилла дац-кх. Тахана, Зелим, хьо куьйгаллехь волчу Соьлжа-ГӀалин дешаран департамент хьалха лаьтташ хӀун Ӏалашонаш ю? Дела реза хуьлда кхайкхарна, иштта хаттар даларна. ТӀаккха муьлххачу дешаран системехь санна, вай Соьлжа-ГӀалин дешаран системехь коьрта Ӏалашо, соьга хаьттича, и вай тӀекхуьуш долчу чкъор кхетош кхиоран, церан хаарш хӀора шарахь лакха хьаладахар. Иза ю тӀаккха цуьнан коьрта тӀеӀаткъам беш берг, иза вай кадрийн потенциал кхиор. Коьрта тоьлла хьехархой кхиор, куьйгалхой кхиор. Цул совнаха, оцу берашна хьалхара классашкахь дуьйна, бархӀолгӀачу классашкахь дуьйна шаьш хоржун болу белхан некъ цаьрга хьалххе билгал а баккхийтина, оцу агӀора профильный дешаран система дӀахӀоттор, иза коьрта Ӏалашо ю-кх вай дешаран системехь. Иза кхечу регионашкахь цхьацца аналитико хуьлу белхашка хьажа а хьаьжна, иштта кхиамашкахь лакхара тӀегӀанехь шайн и система дӀахӀоттийна регионашка хьажа а хьаьжна, цара муха болх бо а хьаьжна, иштта цхьа аналитика йина бина сацам бу-кх иза. Вай ладугӀуш телехьовсархой бу, къона дай-наной бу, со тешна ю-кх, и лазаме хаттар хӀора шарахь хьалха хӀуттуш ду-кх дай-наношна, хьехархошна, дешархошна, хӀинца и дӀаяла езаш йолу юкъара дешар, пачхьалкхан экзамен. ХӀинца со нийса кхийтина хьоьх, цара хӀинца кхидӀа шайн дахарехь хоржуш йолу корматалла цу тӀе хьажийна беш болх бу-кх. Хьалххе, хьалхарчу классашкахь дуьйна оцу беро ша хоржун болу белхан некъ цунна билгал боккхуш, оьрсийн маттахь аьлча, ранняя профессиональная ориентация олу-кх иза. Цу тӀехь хьалххе ахь болх бина, хьалххе дуьйна оцу беро кечам бан болийча, цуьнан аьтту хуьлу-кх лаккхарчу вузашка деша даха а аьтту хуьлу цунна, хӀунда аьлча ахь бархӀолгӀа классехь дуьйна и кечам болийча, тӀаккха хьан экзамен дӀаялар а, ахь йохуш йолу баллаш а лакхара хуьлу. Иза чӀогӀа мехала хӀума ду иза. ТӀаккха цхьаболчара 11-гӀа классе бевлча кечам болор бу олий, иштта ойла ерг а хуьлу. Делахь и нийса дац, цундела цу тӀехь оха беш болх бу-кх хьалхара бархӀолгӀа классашкахь дуьйна, хӀора берана цунна шена луучу агӀор цхьа некъ билгал а баккхийтина, цу тӀехь и профильный дешаран системехь, и система дӀа а хӀоттийна, цу тӀехь къахьегча, церан лакхара баллаш хир ю, царна экзаменаш дӀаяла атта хир ду, иштта цу тӀехь болх бу-кх вай дӀаболийна беш. Дешаран система гӀалахь цхьана кепе ялорехь, вай заманан лехамашна дузуш генарчу Ӏалашонийн хьесап муха до ахь? Вайна хууш ма-хиллара, хӀора дийнахь керла технологеш юкъа йолуш хийцамаш бу-кх вайна хуьлуш берг. ТӀаккха къаьсттина хӀокху дешаран системехь болх беш волу стаг оцу хийцамашна кийча хила везаш ву. Иштта цу тӀе а доьзна, вай гӀалара, Соьлжа-ГӀалин дешаран системехь кхоьллина проект ю «Дешаран дизайнерш» аьлла. Цу юкъахь билгалбаьккхина шиъ некъ бу. Куьйгалхошна билгалбаьккхина цхьа некъ бу, тӀаккха оцу вай ишколашкара хийцаман тобанаш аьлла, кхоьллина кхин цхьа некъ бу. ТӀаккха куьйгалхой, вай болх беш болу куьйгалхой, уьш Ӏамош, керла технологеш царна Ӏамош, цу тӀехь болх бо, оцу цхьана некъа тӀехь. ТӀаккха куьйгалхой бахка лууш, дуккха а кегий вай, тӀаккха Делан къинхетамца кегий нах бу, тӀаккха уьш Ӏамош болх бо, тӀаккха хийцаман тобанаш аьлла, оьрсийн маттахь аьлча, команда изменений аьлла. Вай хуьлуш болу хӀора дийнахь хийцаман уьш кийча хилийта, уьш оцу проект, и тобанаш оцу ишколашкара оцу проект юкъа ялош, царна вайн тахана хуьлуш болу хийцамаш, вай хила тарлуш болу хийцамаш, цунах лаьцна дуьйцуш Ӏамош. ТӀаккха вай дешаран системехь болх беш волу стаг еккъа программехь охьадиллина долу хӀума кхочушдарх ма ца тоьай, массо а хийцаман кийча хила дезаш ду, цундела иштта и проект кхоьллина, цу тӀехь жигара беш болх бу. ТӀаккха оцу вайна ма-хаъара, бераш муьлхха а хийцам, и хийцам юкъа ма-баьлла, муьлхха а технологи оцу берашна иза сиха йовза иза. ТӀаккха оцу хьехархочунна и хууш ца хилча, оцу берашна атта хета тарло и хьехархо. Цундела вай оцу берашалла муьлххачу нахала хӀокху дешаран системехь болх беш волу стаг цхьа гӀулч хьалха воьдуш хила везаш ву-кх. Иштта цу тӀе а доьзна, иштта кхоьллина проект ю, цунах вайна боккха пайда бер бу аьлла вай тешна ду-кх, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Зелим, хӀинца ахь къамел деш, со хӀинца ладуьйгӀуш Ӏаш, суна дагадогӀу хӀинца айса школехь дешна генара хенаш, хьайн цхьа хаттар кхолла дезаш, хьайн цхьа хӀума хаа лиъча, и хьехархочуьнга хоттуш дара-кх ахь шолгӀачу дийнахь. ТӀаккха хьо тешна хилар, хьуна хьехархочо цунна жоп лур ду, цунна и хаа дезаш ду. Массо а хӀума цу хьехархочунна хаа дезаш дара. ХӀинца тахана интернет, и машинаш дуьне мел ду, ахь билгал ма даккхара, хӀора хӀума а хийцалуш ду, хӀора дийнахь дуй те аьлла, хӀора сахьтехь хийцалуш ду-кх. Цу тӀе доьзна сан хаттар кхоллало. ХӀинца школехь уггаре коьртаниг дешархой бу, цу тӀехь цхьа а шеко яц, делахь хьехархо. Цунах долуш дуккха а хӀума ду, дай-наной, хьехархо, дешархо. Уьш хӀораммо а цхьа вовшийн ларам хила безаш, цхьа юкъаметтиг, тешам болуш хила езаш. Цу хьокъехь хӀинца и хьехархой корматалла лакхаяккхарехь хӀун болх бу хьо куьйгаллехь болчу департаменто дӀахьош? ТӀаккха цу школашкахь къона хьехархой бахкийта, церан безам кхолла цу корматалле хӀун болх бу иштта дӀахьош? Нийса элира, хьехархо, аса цхьа билгал ма-даккхара, цхьа гӀулч хьалха воьдуш хила везаш ву, тӀаккха вай цхьа шо, ах шо хьалха кхоьллина, хӀокху Соьлжа-ГӀалин дешаран системехь цхьа проект яра, тӀаккха «Педагогический десант учителей для Грозного» аьлла цӀе а тиллина. Оцу проекта юкъахь дуьххьара муьлхха хӀума а цкъа хӀокху дешаран системехь, и цкъа талла дезаш ду, цунах пайда бу бац хаа. ТӀаккха цу юкъа валийна вай кхайкхина 10 хьехархо вара. Уьш студенташ, къона хьехархой, доьшуш бу уьш, болх беш бу уьш, уьш цу юкъа а кхайкхина, церан хаарш талла а теллина, церан кхачамбацарш гучу а даьхна, хӀоранна а шена леррина кхоьллина шина шаран программа яра. ТӀаккха оцу программехь цара урокаш луш, деша а доьшуш, и болх бийриг, цара доьшург хӀора баттахь царна церан алапана тӀелуш 20 эзар сом долуш. ТӀаккха хӀокху цхьана шарахь, эха шарахь цо и проект чӀогӀа пайдехь хилар гайтира, и гайтар шена дӀадовзийтича, Дела реза хуьлда вай мехкадена Ахьмад-Хьаьжин Рамзана, цо, цуьнан омрица и проект цу юкъа и шоръе аьлла, цо омра дина, цу юкъа 400 хьехархо, къона хьехархо цу юкъа вала ве аьлла, цо омра делла, цу тӀехь беш болх бу, цхьа ши бутт хан ю и шоръе аьлла омра дина, тӀаккха цу тӀехь болх беш бу. Оцу шина батта чохь оцу юкъа веанарг 98 хьехархо ву тахана цу юкъа веанарг. Иза боккха пайда бу, ас даимна а олуш ду, вайна мел хаа, вай цхьамма вай Ӏамадийриг, вайна цхьамма цхьаъ хьоьхург даиман ахча дала дезаш хилла-кх, или вай дала дезаш хилла иза, я вайх пачхьалкхо дӀалуш хилла иза, а тахана оцу проектехь къахьоьгуш болу къона хьехархошна цара доьшург хӀора баттахь царна тӀелуш, церан алапана тӀелуш 20 эзар сом. Иза доккха хӀума ду иза. ХӀокху вай дехаш долчу пачхьалкхехь цхьана а иштта аьттонаш бан а бац, иштта хьелаш дац. Суна цунах и бахьана доккха Дела реза хуьлда ала лаьара массо а хьехархочун цӀарах, массо а дай-наной цӀарах, дешархой цӀарах а, вай мехкадена, вай Россин турпалхочун Ахьмад-Хьаьжин Рамзанна, иза боккха пайда бу, иза доккха беркат ду-кх иза, иштта хьелаш вай дешаран системехь хиларх. ТӀаккха цул совнаха, тӀаккха вай дешаран Ӏилман министр волчо билгалдаьккхира иза, Хожа Баудис, кхечу кӀошташкахь а иштта дӀайолийна проекташ ю, иштта къона хьехархошна, цара доьшург царна хӀора баттахь алапана тӀе ахча луш. Иза боккха пайда бу иза, хӀунда аьлча муьлххачу хӀуманна бух иза дешар ду. ТӀаккха къаьсттина ишколашкахь вай бераш хьехаре терра хир ю-кх вай кхане. Цундела и чӀогӀа мехала болх бу, иштта и хьелаш хӀокху системехь хилар тхо даккхийдеш ду-кх. Мехала проект ю аьлла дуьтуш дац-кх и, и чӀогӀа пайдехь хӀума ду-кх иза. Оцу хьехаран говзалла, цуьнан хаарш, цуьнах долуш дуккха а хӀума ма ду школехь бераш цо хьоьхучу хенахь. Аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду и, вай лараме къона дай-наной вайга ладугӀуш хир бу, гой шуна, и хьехархо корматалла ша ю гуттар а уггаре коьртачех цхьаъ, тӀаккха цига ваха а вахана, болх беш и корматалла а хержина, хьан алапана тӀелуш и ахча а ду-кх, тӀаккха дукха гӀо ма ду иза, Зелим. И цкъа хилла хӀума а дац, суна дуьйцуш хеза а дац. Иштта и проект чӀогӀа пайдехь ю, и мехала ю аьлла, вай гӀали чохь мэр волчу Шайх-Мухьаммадан Хас-Мухьаммадана аса дӀадовзийтича, цо вай мехкадена дӀадовзийтина иза, и шена хаа ма-хиънехь, цо омра дина, оцу проектана мел оьшу ахча билггал ша дийр ду, и ахча ша хуьлуьйтур ду, и проект шоръе, цу юкъа къона хьехархой юкъа а балабе, уьш Ӏама а бе аьлла, цо омра дина, иштта доккха беркат хила беш болх бу-кх вай дешаран системехь. ТӀаккха кхечу регионашкахь, вай федеральный институташкахь и проект юй хиъча, Уьш зӀене буьйлуш, и хӀун проект ю шу, и муха аьтту хилла шу, и проект кхолла бохуша. Финансирование хьан еш ю шу? ХӀа, и ахча хьан делла шуна оцу проектана бохуш, гуттар и хаттарш деш, вай федеральный университеташ, университет просвещения, кхин дехьа регионашкара вай белхан накъостий зӀене буьйлуш хуьлу. ТӀаккха суна боккха йоӀкӀам хуьлу-кх, иштта и проект вай мехкадас Ахьмад-Хьаьжин Рамзана цу тӀехь вайн деш накъостал ду, цара беш тидам бу аьлла, цаьрга дӀа а ала, и проект вай хиларна, боккха йоӀкӀам бу-кх иза, кхечу вай белхан накъосташна хьалха, кхечу регионашкахь болчу. Дешаран хьарамехь тахана кхоьллина хьелаш, уьш дийцина ца валлал ду. Тахана вай берашна дешчхьана цхьа а хӀума дац цхьа новкъарло еш, дика хаарш хила. Делахь, Зелим, хӀинца вайна хаьа, и дешаран учрежденешкахь материально-технический база боккха тоба безаш бу, цу тӀехь тидам латто безаш бу. Цу хьокъехь хӀун кхиамаш бу шун? Вайна хууш ма-хиллара, хӀора шарахь кӀел тӀееш ишколаш ю вайн, тӀаккха цхьа Делан къинхетамца доьшуш долу бераш тӀекхеташ ду. ТӀаккха оцу кӀел еш йолу ишколашкахь массо а оьшуш долу хьелаш кхуллуш ду. ТӀаккха цул совнаха вай йолуш йолу ишколашкахь деш дуккха а белхаш ду-кх федеральный программаш юкъахь, тӀаккха региональный программа, муниципальный программаш юкъахь. Цул совнаха къаьсттина вайн хӀора шарахь мел оьшург латтош гӀо деш вай халкъ юкъара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фонда, Дала раьза къобалдойла цунна, цо яккхий акцеш еш, оьшуш йолу интерактивный панель хуьлийла, кхин хуьлийла иза. Иштта оцу тӀехь деш накъостал. Цул совнаха хӀора шарахь бераш ишколе доьлху хан тӀекхаьчча, царна хӀун оьшу? Ишколашкахь оьшуш долу хьелаш кхоьллина а ца Ӏаш, царна тӀейогӀу хӀума. Тетрадь оьцуш, книга оьцуш, мел оьшуш долу хӀума, и хьакъ долуш болу нахана массарна а латтош вай фонд ю-кх. Делан къинхетамца хьелаш мел оьшу, хьелаш кхоьллина ду, цхьа жимма вай къахьегчхьана, вай декхарш вай кхочушдичхьана, массо а хьелаш вайна кхоьллина ду-кх ишколашкахь. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, иза ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду, вайн бӀаьрга гуш дерг ду-кх иза. Таханлера школаш, таханлера лехамаш боккхалуш, яккхий гӀишлош ю-кх хаза, цӀена, хӀинца суна юха и дагадогӀу, айса деш школехь, шераш дагадогӀу суна, Зелим, оха схьа сатийсина хенаш ю-кх иштта тхайн хенахь. Соьлжа-ГӀалин школашкахь дешна бевллачеран хаарийн тайгӀа муха билгалдоккху аша, Зелим? Вай хӀора шо долуш, 11-гӀа классехь долу берашна цхьацца талламан белхаш ду. ТӀаккха церан цхьацца кхачамбацарш гуча а догӀий, тоьлла болу хьехархой схьа а кхойкхий, цхьацца ишколашкахь, тӀаккха вай учрежденешкахь царна цхьа площадкаш кхуллий, цу тӀехь беш болх бу. ТӀаккха тахана цхьа кӀеззиг процент бер доцург бисина, шаберш экзамен кийча а бу, оцу дисина долу бераш царна болх беш, вай билгалбаьхна тоьлла хьехархой бу, тхо тешна ду-кх вай бераш, хӀора шарахь вай аналитика йича вайна гуш ду, вай берийн хаарш сов долуш ду, уьш экзамен кийча бу аьлла вай тешна ду-кх, Дала мукъалахь. Вай церан аьтту хилийта, массо а агӀо беш болх бу-кх. Дала мукъалахь, цу тӀехь шеко яц, хӀинца вайна гуш хуьлу-кх и терахь, Зелим, вай дозанал арахьарчу тоьллачу вузашка деша доьлху вайн бераш, мел боккха кхиам бу иза. И экзамен бахьана долуша цхьацца дай-наной ца кхетарш хуьлу, ЕГЭ дӀайоккхур яц те бохуш. Делахь а ЕГЭ хилар бахьана долуш дика доьшуш волуш волу стагана, и муьлхха доьзалера велахь, вай доьзалш, вай аьттонаш тайп-тайпана хуьлу, цхьаверг таро йолуш ву, важа таро йоцуш ву, тӀаккха и ЕГЭ бахьана долуша, мел таро йоцуш болу доьзал бер и дика доьшуш делахьа, цуьнан муьлххачу вузе деша даха аьтту бу-кх оцу экзамено, цо дика дешчхьана. И бакъалла, цхьа шеко йоцуш, боккха цхьа агӀо бу-кх иза, цу доьзална цхьа гӀо ду-кх иза. Бакъ ду-кх иза. Мича тайпа зӀенаш дӀатуьйсу шу департаменто дешаран организаци, вайн мехкан кхечу гӀаланашкарчу учрежденешка, Зелим, хӀинца билгал дехира и шайга хаттарш хуьлу, и проект дӀаяхьар муха нисделла шу, ахчанца гӀо хьан дина, тӀаккха оцу балхах лаьцна дийца. Ас вай проект кхоьллинчу цу юкъахь ас билгалдаьккхира иза, оцу проекта юкъахь болу хьехархой а, царна атта хилийта, хӀора дийнахь цхьанхьа дӀа а оьхуш деша атта дац ишколехь болх беш волчу стагана. Цундела цхьацца онлайн-платформаш хуьлу, Школка олучу платформа, къаьсттина царна зӀе дӀатесна, цара вайн накъосталла деш, вай хьехархой цара кечбеш, цаьрца беш болх бу, иштта вай университет просвещения олуш федеральный университет цаьрца беш болх бу, тӀаккха вай регионаш юкъахьа, вай аналитикаш, иштта лакхара тӀегӀанехь болх дӀахӀоттийна, шайн болх беш волу регионаш, Татарстан хуьлийла, и Москва хуьлийла, и Московская область хуьлийла, и царна зӀенаш дӀатесна вай беш болх бу, тӀаккха кхузара вай накъостий тоба цига дӀахьажош, цигара вайна оьшуш верг кхойкхий кхуза схьавалош, иштта цхьа тоьлла йолу регионаш царна болх беш, цигахь зеделларг кхуза схьа а дахьаш, кхузахь иштта хьелаш кхуллуш беш болх бу-кх вай. ХӀун мероприятеш дӀахьо шун департаменто похӀма долчу берийн гӀо лоцуш, дешархойн Ӏилмане безам кхуллуш? ХӀинца тахана аша дӀахьош мероприятеш тайп-тайпана ю, уьш дуккха а ю, муьлхарш билгалйохур яра иштта берашна гӀо деш йолу мероприятеш? Цхьа кхо шо хьалха вай Соьлжа-ГӀалахь мэр волчу Шайх-Мухьаммадин Хас-Мухьаммада омра дина, иштта кхоьллина къона академи аьлла, Соьлжа-ГӀалин системехь долуш долу похӀма долу бераш, уьш билгалдаха, царна гӀо де аьлла кхоьллина учреждени ю. ТӀаккха и учреждени кхуллуш бакъдолуш вай мехкдас Ахьмадан-Хьаьжин Рамзана гӀо а деш, мел оьшуш долу хьелаш цо кхолла а кхуллуш кхоьллина ю иза. ТӀаккха цхьа пхи шо хьалха хьаьжча, кху гӀали чохь иштта похӀма долу бераш вайна билгалдевлларш 10 хиллехь, тахана уьш 198 бер, похӀма долу бер гучудаьлла ду вайн, вайн пачхьалкхехь, ерриг пачхьалкхехь болу дешархошна юкъахь еш йолу олимпиада, вай региональный мур эр ду-кх цунах. Цигахь вайна билгалдаьлларг, ас ма-аллара, 198 бер ду. ТӀаккха оцу берашца хӀора шарахь оцу къона академехь беш болх бу, тоьлла болу хьехархой хӀокху вай махкахь бехаш берш, дехьа-сехьа махкахь берш кхойкхий цига хьабалош, цигахь беш болх бу. Иза доккха хӀума ду-кх иза. Ас даимна даладо и масал. Тахана цхьа зуламхочух зулам долу, хӀокху махкана а зулам долу цхьана зуламхочух. Иштта дика доьшуш волчу стагах, иштта похӀма долчу берах вай берриг махкахь бехаш болчу нахана, массо а вахархочунна цунах пайда бер бу-кх. Цундела уггар хьалха куьйгалхочунна хаа дезаш дерг, хьехархочунна ган дезаш дерг хӀун ду? Тахана ша цхьа болх бича, цунах беккъа шена бен болу пайда гина а ца Ӏаш, тахана ша цхьа болх бича, оцу берана цунах бен болу пайда, кхана Ӏуьйранна оцу берах хӀокху махкана бен болу пайда ган безаш бу хӀора куьйгалхочунна, цо ницкъ ло-кх и болх хӀора дийнахь бан, иштта и болх дӀакхехьа. Бакъ ду-кх, Зелим, хӀинца вай билгалдоккху и бер, эр ду-кх вай, доьзалехь дӀа дика хӀума даккха цо шеца, хаарш дика делахь цунна, вай махкахь и вехаш велахь, цунна доьзална юьхькӀам бу и. Вайн республикера дозанал ара и ваьлча, и балха водахь, и деша хӀоттахь, цуьнан хаарш дика делахь, динна къоман юьхькӀам бу и. ТӀаккха и хӀоранна а дагахь хила дезаш ду-кх. Тахана аса беран чу диллинарг диканиг шадерг цо хьалур ду-кх и вайна. Вайн хӀоранна а юьхькӀам бу иза, къоман кхане ю. Нохчийн мотт кхиорехь, баржорехь, пачхьалкхан тӀегӀанехь деш дуккха гӀуллакхаш ду аьлча, ас керла хӀума эр дац. Нохчийн мотт, ненан мотт Ӏалашбарехь хӀун проекташ кхочушйина департаменто? Ахьа къамелехь билгал ма-даккхара, вай махкахь лаккхарчу тӀегӀанехь тӀе тидам бахийтина, беш и нохчийн мотт Ӏаморехь, и марзбарехь, и Ӏалашбарехь беш болх бу. ТӀаккха иштта цу тӀе а тевжина, хӀокху вай Соьлжа-ГӀалин дешаран системехь кхоьллина проект ю «Мотт ларбар, гӀиллакх, оьздангалла ларъяр» аьлла. Цо гойту и мел мехала хилар. ТӀаккха хӀора шарахь оцу проекта юкъахь дакъалоцуш, шолгӀачу классера 11-чу классе кхаччалц долу дерриг а бераш оцу юкъахь, вай къомах долу бераш цу юкъахь дакъалоцуш ду. ТӀаккха хӀора шарахь цара тӀеӀамош керла 1000 дош ду, нохчийн кицанаш ду, уьш вовшахтохуш, царах сочиненеш язйо. Иштта оцу проектан гурашкахь дӀахьош дуккха а практически Ӏилман конференцеш хуьлу, оцо вайн дуккха а, айца хьалха ма-аллара, похӀма долу бераш гучу а догӀу, царна керла дешнаш Ӏамадо, царна оцу меттан мехалла цара гойту, тӀаккха гӀиллакх, оьздангалла оцу маттаца доьзна ду-кх. ТӀаккха дӀадаханчу шарахь вай и къовсам бар бахьана долуш, цхьа масал дало лаьара суна, къовсам бар бахьана долуш вайн кегий хаза похӀма долу бераш гучудовлу, тӀаккха вай Лоьмар 11 йолчу ишколера Мусаев Халид бохуш йоьалгӀачу классехь доьшуш цхьа жима къонах хьалха шарахь оцу проектана ша юкъавоьдуш, ша цигахь суна билгалдаккха лаьа, вай халкъ юкъайогӀучу фондера Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо билгалдаьхна, даккхий ахчанан совгӀаташ ду. Хьалхара, шолгӀа, кхозлагӀа меттиг яьккхинчунна. ТӀаккха кхаа декъе декъна ду и бераш, оьрсийн маттахь аьлча, кхаа категори декъна ду, хӀора категорехь билгалдаьхна ахчанаш ду. Хьалхара меттиг яьккхинчунна 3000 сом, шолгӀа меттиг яьккхинчунна 200 000 сом, кхозлагӀа меттиг яьккхинчунна 100 000 сом. ТӀаккха хьалхара меттиг 300 000 сом, оьрсийн маттахь аьлча, 300 тысяч. Доккха ахча ду-кх иза. Ша оцу проекте юкъавоьдуш, ша цигахь толам баккхахь, ша шен хьехархо Ӏумрате йохуьйтур ю аьлла, нийят дина хилла Мусаев Халид бохуш, йоьалгӀачу классехь доьшуш волу кӀант, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, и санна иштта ойла йолуш, и доьзалхо кхиавар. ТӀаккха иштта цуьнан нийят цӀена хиларе терра, цо цигахь толам баьккхи шен категорехь. ТӀаккха иштта цуьнан и нийят хилла аьлла сайна хьахаьчча, аса вай гӀали чохь майра волу Шайх-Мухьаммадна, Хас-Мухьаммадна довзийти иза, цунах самукъадаьлла, цо фонде ала аьлла, оцу фондо и хьехархо Ӏумрате шаьш йохуьйтур ю, цунна уьйш йолу ахча шаьш лур ду, оцу берийн лаам шаьш кхочушбийр бу аьлла, чӀогӀа цхьа беркате хӀума хилира и проект бахьана долуш, и нохчийн мотт вай Ӏамар бахьана долуш, и санна болу кегий къонахий гучу болу вайна. Мел доккха хӀума ду, и дуьйцуш хаза ду-кх и, Зелим, цхьа дӀахаза а хьажахь, и цхьа хӀоттийна гӀиллакх хӀинца Соьлжа-ГӀалин майра, мел хаза гӀиллакх ду иза. Дала шен дуьхьа дойла, иштта цхьа негаташ бакъала а билгал ма даккхара, Зелим, Дала къобал доккху. Цхьа беркате гӀуллакхаш ду-кх уьш. Дешаран декъехь къахьоьгуш уггаре гӀолехь дерг хьуна хӀун карийна? Вай гӀараваьлла, 19-чу бӀешерашкахь ваьхна хьехархо ву Константин Дмитриевич Ушинский волуш. Цуьнан цхьа дешнаш ду-кх, хьехархо веха и доьшуш мел ву, и доьшучуьра саца ма-сецци хьехархо леш ву аьлла. ТӀаккха и дешнаш муьлххачу адамана шен яхь йолуш, шеца ларам болуш дуьнен чохь ваха лууш велахь, муьлххачу адамана догӀуш ду и дешнаш. Нагахь санна стаг шеца ларам хилахь, даимна суна карийнарг хӀун ду, сайн дахарехь суна цунах урок хилларг, иза адам ша мел деха, шен дегӀаца болх бан безаш хилар. Интеллектуальный агӀо, динца йолчу агӀо, тӀаккха могушаллица йолчу агӀо, шен дегӀаца къахьега дезаш хилар, иза делла-кх суна. И цхьа шеко йоцуш бакъдерг ду-кх и, вай хӀоранна а хӀинца муьлхха сферехь вай къахьоьгуш делахь, оцу Ӏилмано хьуна цхьанне агӀо новкъарло ца йо-кх, гӀо дар бен. Ларам хуьлу-кх, Ӏилма долчу стагаца ларам хуьлу, и Ӏилма цкъа цхьанне стагера дӀадаккхалуш дац иза цо Ӏамийча. Муьлхха цхьа кхин дуьненан хьелаш дӀадаха тарло, хьоьгара хьан дӀадала а тарло, делахь а Ӏамийна долчул Ӏилма, иза хьо мичча пачхьалкхе дӀавахча а хьоьца дуьсуш ду-кх иза. Ӏилма долчу стагаца шатайпана ларам хуьлу нехан. Бакъ ду. Цуьнгара цхьаммо дӀа а доккхур дац. Доккхур дац. ДӀадоккхун доцург и ду-кх дуьнен чохь. Хьан кхиаран новкъахь хьуна тӀеӀаткъам бинарг мила ву я хӀун ду? Цуьнан ойла йиний ахь цкъа, Зелим? Ойла йина аса оцу белхан, со ишкол яьккхина ваьлла, со хӀокху дахаран новкъа волуш, соьх тешаш хилла болу гергара нах, суна гӀо деш хилла болу гергара нах, со деша вохуьйтуш, со новкъа воккхуш, церан тешамо ницкъ белла-кх суна даимна юха ца вала. Цо тӀеӀаткъам бина, тӀаккха со дешна а ваьлла, со балха вахча, тӀаккха тайп-тайпана даржашкахь а болх бар а нисделла, суна сайга белла болу тешам, сайн куьйгалхочо, тӀаккха халкъо белла болу тешам и ларбар. Оцу тешамо суна ницкъ белла-кх даимна. Цо тӀеӀаткъам бина-кх суна, коьрта тӀеӀаткъам бинарг сайга белла болу тешам. Тахана хазахетачохь ду-кх шу къонаш, иштта муьлхха сфера схьаэцча къахьоьгуш ду-кх шу, хьанал къахьоьгуш ду шу, билгалдоккхур дара ас. ХӀара программа йолаелчхьана вай шун буьйцуш берг хьан боху, иза нийса а ду цхьана агӀор. Делахь хӀора стеган дахарехь йоккха меттиг дӀалоцуш, цуьнан доьзал бу-кх, иза дика а ду. Цхьа жимма хьайн доьзал бовзийта вайна уллера, Зелим, маца доьзалхо вара шун доьзалехь, муьлхачу корматаллехь къахьоьгуш дара хьан да-нана? Уггар хьалха тхан нана, со жима волуш 5 шо долуш дӀаяла нисделла, Дала декъал бойла вай, дӀаберзош тӀехван долу вай. ТӀаккха иза хьалхарчу классашкахь хьехархо хилла. ТӀаккха тхан да цхьацца технический направление ду-кх цо, цигахь белхаш беш хилла, уьш хӀинца боцуш бу. ТӀаккха цара, тхан дедас, денанас, тӀаккха дас-нанас гуттар а кегий долуш дуьйна, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац бохуша, цара и хьехарш дар бахьана долуша тахана дукха пайда баьлла-кх суна оцу хьехаршах. ТӀаккха доьзалехь тхан кхин вежарий а бу, хӀинца дуьнен чохь соьлла волу кхин жима ши ваша ву, царах цхьаъ хӀокху дешаран системехь къахьоьгуш ву, тӀаккха кхиберш иштта кхечу агӀонашкахь къахьоьгуш бу, тӀаккха йиша а ю, тӀаккха массо а доьзалехь болчарах, йижа-вежех а, гергарчу нахах суна накъостий хилла-кх даимна, уьш накъостий хилар бахьана долуша, уьш соьх кхеташ хилар бахьана долуша, сан ницкъ хилла-кх миччахь а хӀокху дӀахӀоьттинчу, сайга хьакховдийначу некъа тӀехь юьхьӀаьржа ца кхуьуш чекхвала. Иза уггаре коьртаниг ду-кх. ХӀинца тахана юхавирзича, хьайн дахарехь хьайх цхьаъ хийца йиш хилча, хӀун хуьйцур дара ахь? Делахь, иштта цхьа баккхий хӀокхахь хийцамаш бийр бара аьлла хӀума дац, делахь а, Уггар коьртаниг аса эрна йина хан сайн ницкъ кхочу барамехь дешарца, сайн дегӀаца болх барца. Цига хьажор яра аса эрна йина хан. Цхьа а минот эрна ца йойуш, иза сайх цхьа пайда, сайн дегӀан пайда болу агӀо, сайх со вехачу меттехь пайда болу агӀо, оцу агӀо дӀахьажор яра аса и хан, и хӀума хуьйцур дара аса. ХӀинца хӀара хаттар далле суна, мукъахьана кӀезиг хуьлуш хир ю хьан куьйгаллехь хилча муххале, хӀинца и хьайн дарж, жоьпалле дарж ду, Зелим. И терза, и латтор муха нисло хьан, хӀинца хьайна езаш йолу книга ешар, я цхьа фильм эр ду-кх вай хьажар, исторический нислой хьан, тӀаьххьара ахь ешна книга муьлхарг ю? Бакъдолуш, декхарш, тӀедехкина декхарш дуккха а хуьлу, тӀаккха хӀара жоьпаллин дарж ду соьга кховдийнарг. Мизан терзан тӀехь санна, гергарчу нахана соьхкуш йолу хан, балхахь йохкуш йолу хан цхьаьна тера ца нисло бакъдолуш, мукъа денош ду, мукъа денош даьхкича, и хан гергарчу нахаца яккха а хьожу, и пайде агӀо ерзо а хьожу. ТӀаккха книга ешар соьга хаьттича, иза шена тӀехь болх бара, иза цхьа белхан дакъа ду. ТӀаккха хӀокху дешаран системе веачахьана, бакъдерг дийцича, книгаш ешар алсам хуьлу. ТӀаьххьара айса ешна книга хьахо лаьара суна, нохчийн маттахь аьлча, «Математико санна е ойла» аьлла, «Думай как математик» аьлла. ТӀаккха цхьаболчарна мотт тарло, еккъа цхьа математика Ӏамош книга ю иза. Иза хьоьга ойла яйта Ӏамош. Хьоьга муьлхха а цхьа хьуна Ӏамо езаш йолу материал, и муха Ӏамо еза, практически приёмаш эр ду-кх уьш, уьш хьуна Ӏамош книга ю иза, Барбара Оакли аьлла автор йолуш. ЧӀогӀа пайдехь книга ю, цунах суна боккха пайда а баьлла, тӀаккха вайга ладугӀуш болчаьрга а, муьлхха а агӀонна, направлениехь болх беш волу стагана, къаьсттина доьшуш волчу стагана чӀогӀа пайдехь книга ю-кх иза. Муьлхха а книга еш цунах пайда болу, цунах хьаэца хьуна цхьа хӀума хуьлу-кх, цхьа масалш хуьлу-кх оцу книги чохь. Хьаэца йоьшуш йолу книга хьайн кара а лаьцна, кхочуш хӀума а дан а дац, Зелим. Бакъ ду. Дукха дара ас. ХӀинца вайга хьовш, Зелим, хьехархой бу, дешархой бу, со тешна ца царна хаалур дара. Вай нохчийн яздархойх хержинарг, сайн произведенеш ахь хан хилча юх-юха а йоьшуш берш муьлш бу? Мухьаммад Мамакаев, цуьнан произведенеш йоьшу ас сих-сиха, тӀаккха Абузар Айдамиров, цуьнан произведенеш йоьшу, цунах бакъдерг дийцича, боккха пайда а болу. ТӀаккха вайна къона, цхьа Делан къинхетамца къона поэташ бу вайна, ткъа вай хӀокху дешаран системехь болх беш волуш Гилани, Даудов Гилани аьлла, вайна а вевзаш ву иза. Цуьнан язйина а ю, цхьацца шен произведенеш ю, цхьацца, чӀогӀа царах пайда эцар дехар дара-кх сан массо а хьехархошка а, дешархошка а, вай бахархошка а, тӀаккха вай хьалха дӀабахана поэташ бу, вай къона поэташ бу, цара хӀун боху хьоьжуш, ахь дукха мел йоьшу а цунах боккха пайда хуьлу-кх. Хьайн дахарехь айхьа дозалла деш долу кхо хӀума муьлхарг билгалдоккхур дара ахь? ХӀоранна иштта ойла хир ю аьлла хета суна, уггар хьалха вай бусалба кхоллар, иза доккха дозалла ду, шолгӀа вай нохчи хилар, кхозлагӀа хӀокху вай къоман пайдехь а волуш къахьега аьтту хилар. Тахана хӀора а йоккхуш йолу гӀулча цхьана нехан дахар цунах доьзна хуьлу, хӀунда аьлча ахь беран керланиг Ӏамийча, ахь хьехархо диканиг кечвича, куьйгалхоша кечбеш болх бича, цунах вай къоман пайда хуьлу-кх, вай кхане ю-кх иза. Цу тӀехь къахьега йиш хилар и кхозлагӀа ду-кх. Бакъволчу нохчийн къоман интеллигенцин векало кхечу агӀор жоп лойла а дацара-кх, вовшахдаккха йиш йолчу кхо хӀума ду-кх уьш. Вай лараме телехьовсархошка, дай-наношка, хьехархошка, дешархошка хӀун лаам хир бара хьан, вай шуна билгалдаьккхира. И дукха ца йиснарг тӀекхача юкъара, дешар, пачхьалкх, экзамен. ХӀун аьлла вистхир бара хьо цаьрга, хӀун лаам хир бара хьан цу хьокъехь? Уггар хьалха дайшка-наношка кхайкхам бийр бара ас, тахана вайн дахар хийцаделла, тӀаккха вай Дала бохург вай лардичи, шен хенан тӀехь муьлххачу хӀуманна тӀехь а низам лардар. И бер шен хенан дӀадуьсуш хилча, шен хенан хьалагӀоттуш хилча, цо шен могушалла ларъеш хилча, юург ларъеш хилча, тӀаккха хьан коьрто болх бо, тӀаккха хьайна лууш болу лааме тӀекхочу-кх хьо. И лардар. Оцу берашка и лардайтар. ТӀаккха хьехархошка гуттар а шайна тӀехь болх бар, шайн хаарш сов дохуш. Иштта кхайкхам бара-кх сан. А берашка, тахана цара, церан шайн хӀора а минот эрна ца яхийтар, шайна тӀехь къахьегар, хӀунда аьлча и кхана царна карор ду. ТӀаккха 11-чу классе валлалц ца Ӏаш, хьалхарчу класскахь дуьйна шена беш болу некъ хаьржина, цу тӀехь цу хенан дуьйна къахьегар. Цара цу тӀе цу хенан дуьйна къахьегча, цунах царна боккха пайда хир бу. ТӀаккха хӀора а минот и чӀогӀа мехала ю-кх. Иштта кхайкхам бара-кх сан. ХӀара программа цхьана хенан гурашкахь хӀоттош ю. Ас хьоьга ладогӀар дара, хаттар делла хьо юкъара ца воккхуш, хӀунда аьлча ахь мел дуьйцуш дерг пайдехь ду. Баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца хӀокху цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Ас сайн аьтто болчу хӀоразза а билгалдоккхуш ду и. Массо а корматаллаш юкъахь уггаре коьртачех корматалла ю-кх хьехархо. Хьо цу хӀукматехь болх беш ву, Дала аьтто бойла шу шайн атта боцчу балха тӀехь. Тхуна юьхькӀам бу-кх шу, кегийрхой, иштта хьекъал долуш, похӀме, лакхара хаарш долуш хилар. Дела реза хуьлийла, бакъ ду-кх иза, хьехархо вай, хьалхарчу президент Ахьмад-Хьаьжин дешнаш ду-кх, хьехархочо кхуллу къам аьлла. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цо гойту-кх хьехархочо беш болу болх мел мехала бу. Кхин цхьа хӀума тӀетухур дара ас, Зелим, хӀинца вай къаной, вай беркате къаной, ла ма ца хилла, хьалха ярташкахь уггаре ларам болуш нах хьехархой хилла бу-кх. Бакъ ду-кх иза. Баркалла хьуна программехь дакъалацарна. Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, хӀокху делахь вай программин мел хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юкъа дагадаийта, тахана «Амиста ойланаш» программехь дакъалоцуш вара Соьлжа-ГӀалин мэрин заместитель, дешаран департаментан куьйгалхо, вайн массарна а вевзаш, вайн лоруш волу Ахмадов Зелим. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.